Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха телевидениетыгар үгэс быһыытынан хас вторник аайы тахсар үөрэххэ аналлаах эйгэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн туох туһунан дьэ кэпсэтэр темаларбытын билиһиннэриэм. Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институт тустаах специалистэрэ үөрэх хаачыстыбатын үрдэтиигэ үлэлэрин, соруктарын, учууталларга аналлаах идэ таһымын үрдэтэргэ ханнык саҥа курстар, үөрэхтэр баалларын туһунан билиһиннэриэхтэрэ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын инженернэй-техническэй институтугар быйылгы үөрэххэ туттарсыыга саҥа ханнык программалар баалларый? Бу үөрэх кыһаларыгар хайдах туттарсан киириэххэ сөбүй? Өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыттан бүгүн ыалдьыттыахтара. Культура сылыгар саҥа бырайыактарын билиһиннэриэхтэрэ. Бу күннэргэ Арктика оҕолоругар анаан аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин специалистэрэ хомус эйгэтин тарҕата, үөрэтэ барыахтара. Ханнык улуустарга, оскуолаларга барыахтарай? Бу туһунан сырдатыахтара. Биһиги нөмербит уларыйбат 894 279 Хүрбэкки 612 нөмергэ бэйэҕит санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытын биир чаас устата биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэрбит биир бастакы түһүмэҕин ыалдьыттарын кытта билсиэҕин. Ол курдук дьэ Семен Николаевич Донской иккис аатынан үөрэҕи сайыннарар уонна идэ таһымын үрдэтэр институтун үөрэх сайдыытын политикатын киинин салайааччыта Ефросинья Афанасьевна Алексеева уонна бу институт үөрэх методическай хааччыллыытын киинин салайааччыта Вера Аркадьевна Тимофеева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн биһиги күнүнэн ылынан кэлбиккитигэр. Онон кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Ол курдук оттон бу быйылгы дьылга дьэ институтка туох саҥа уларыйыылар, бырайыактар киирдилэрий? Тугуна билиннэриэҕин. Оттон биһиэхэ республикабытыгар билигин холобур ыраах улуустарга холобур малокомплектнай оскуолаларга учууталлар тиийбэттэр. Ол проблеманы быһаарарга Биһи институппут бу сетевой учуутал диэн федеральный проекка үлэлиибит. Бу бастакы бу үөрэх сылыгар бастакыбыт бастакы сылбыт буолар. Бу проекка холобур именно физика, химия, биология предмет учуутала тиийбэт оскуолаларыгар биһи онно көмөлөһөн сетевой дистанционно учуутал булан биэрэн оннук үөрэттэрэбит. Билигин буоллаҕына ити проекка уон оскуола кыттар. Ити оскуолаларга сэттис, ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ, уопсайынан 168 үөрэнээччи кытталлар билигин. Онно биһиги институппут просвещениелары кытта Москваттан учууталлары булан, кинилэр ол дистанционно оҕолору үөрэтэллэр. Ол учууталлар холобур кин мультибук диэн уонна Олимпиум диэн платформа нөҥүө киирэннэр физика, химия, биология оннук сүрүн предметтары үөрэтэллэр. Ол таһынан өссө биһи институппутугар үөрэх киинэ баар, продвижение плюс диэн. Ол үөрэх киинигэр учуутал тиийбэт оскуолалар бэйэлэрэ тахсаннар, бу сэттис уонна ахсыс эрэ кылаас үөрэнээччилэрэ эрэ буолбакка, Холобур, тохсус, онус, он биирис кылаас үөрэнээччилэргэ эмиэ оннук дистанционно ыытаргытыгар диэн оннук бээлэр тахсаллар биһиэхэ. Ону биһи институппут республика үрдүнэн холобур, опыттаах дистанционно кыайан ыытар учууталлары булан биэрэн, эмиэ ол продвижение плюс диэн үөрэх киинигэр дистанционно киирэн кинилэр үөрэтэллэр. Эмиэ ол Үөрэтэр предметтэрэ буолана естественно-научнай, үксүн ол эбэтэр физика, биология, химия диэн. Ол биһиги билигин бу бастакы сылбытын үлэлиибит, ону холобур биологияҕа, химияҕа ити оҕолор туохтара били сыаналаратан үөрэхтэрэ ыйын маннык үрдүү турарын көрөбүт. Ол иһин биһи бу проекка бу өссө элбэх оскуоланы кытыннаран, элбэх оҕолору киллэртээн маннык үөрэттэрэ нинэн оннук былааннанабыт быһылга. Ото ти сетевой учутал диэҥҥэ киириэххэ дии бу манна оттон ханнык улуустар киирдилэрий? Билигин эппитим курдук уон оскуола кыттар. Ити уон оскуола буолаҕына Хунтаар, Уус Алдан уонна Өлүөхүмэ үксүн оннук улуустартан киирэн кытталлар. Онно оскуолаҕа интернет баар буолуохтаах биир. Тоҕо диэтэр кинилэр ол дистанционно уруоктарын ыыталларыгар үчүгэй сибээстээх, интернеттээх оскуола буолуон наада уонна именно ол физика, биология, химия учууталлара суох буоллаҕына эрэ оннук оскуолалар киирэннэр ол кытталлар оннук отон оҕолорун оннук үөрэтэллэр үөрэтэллэр буолла дии. Онтон ити үөрэх кэмигэр хайдах ыытылларый ити уруоктара холобура эбиэттэн киэһэ дуу эбэтэр үөрэхтэрин кэмигэр оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кэмнэригэр дуу? Ити учууталлар буолан Москваттан биһи но ким бир кинилэр буоллаҕына биһи расписаниебытынан бараллар. Ну үксүн расписаниенан бардахха көрдөххө маннык уруоктара холобур биһиэхэ эбиэккэ буолар кинилэр ол бастакы смена оҕолоругар алты сыйын уруогунан маннык туруон сөп. Ол иһин кинилэр маннык туспа араарбакка оннук холобур эбиэт иннинэ барытын оннук үөрэнэн Биирдии уруок, иккилии уруок дистанционно ол платформаҕа үөрэнэллэр. Онтон дьэ үөрэнээччилэр, төрөппүттэр санаалара хайдаҕый бу маннык үөрэх ыытыллара? Оттон кинилэр эмиэ төрөппүттэр даҕаны, үөрэнээччилэр даҕаны эмиэ оннук үчүгдүк саныыллар, үчүгдүк туох дииллэр. Иһин бир учуутал уоҕунаар туох буолуой, маннык даже дистанционно да буоллар үчүгэй буолуой дии. Кинилэр ол үөрэхтэрэ бара турар эмиэ сыаналара иһин оннук хайыр үрдүүр. Ол иһин өссө даҕаны кыттыахпыт диэн эрэнэллэр. Дальше онтон холобур ханнык эмит оскуола учууталы буллаҕына уже оннук физика эбэтэр биология учуутал буллаҕына чоҕунан тахсар проектан тахсар. Онтон дьэ бу сыыппараҕа ассистент преподавателя диэн проект бар. Бу эмиэ интэриэһинэй дьэ бу проект туһунан. Хайдах туох уратылааҕый, туох ыллаах-хоруктаах? Аха. Ол ити сетевой учитель таһынан өссө ити эпик курдук ассистент преподавателя диэн бырайыактаахпыт. Онно үлэлиибит. Билигин эмиэ бастакы сылбыт буолар. Хүрбэ түөрт, хүрбэ биэс сыллаахха ити пилотный курдук этэ бастаан. Онно алта оскуола кыттыбыта. Алта оскуола, биир оскуолаттан холобур икки учуутал уонна биир методист кытталлар. Кинилэр уонна учуутал уруогун ыытан баран, кини уруогун маннык записьтыр буолла дии, аудиозапись эрэ Ол запиһи кини ол ассистент преподавателя диэн ити Сберобразование платформата. Онно киллэрэн, киллэрэн, запиһин киллэрэн, онно баар искусственный интеллект аҕыйах мүнүүтэ иһинэн наһаа үчүгдүк, олус үчүгдүк анализтаан, уруогун анализтыыр. Уруогун анализтыыр, холобур, кини хайдах бу уруогу хайдах ыыппытын, кини ханнык ньымалары туттубутун, хайдах кэпсэппитин, ханнык тыллары туттубутун, ону барытын анализтаан оҥорон биэрэр. Оччоҕуна учуутал ол аналиһы көрөн, үөрэтэн аныскыга, кини холобур аныскы уруокка кини тугу уларытарын, хайдах ыытарын, ханнык ньыманы туттарын барытын үчүгдүк өссө үчүгдүк бэлэмнэнэр буоллаҕа дии. Онтон хүрбэ биэс сыллаахха бу балаҕан ыйыгар биһи үс үс өттүттэн маннык илии баттаспыппыт, түөрсүбүппүт. Ол эбэтэр институт, сберобразование уонна Оптима Строй диэн компания. Ити Оптима Строй диэн компания биһини поддержкалаан, билигин ити проекка биһи биир тыһыынчаттан тахса учуутал киирэн үлэлии сылдьаллар. Өссө даҕаны бу сылга 1300 учууталы киллэриэхтээхпит. Биһиэннаабытыгар ити учууталга олус туһалаах тоҕо диэтэр искусственный интеллект билигин биһи олохпутугар барытыгар күүскэ киирэн турар буоллаҕа дии. Үөрэххэ, үөрэх эйгэтигэр кини бу искусственный интеллект технологията учууталга, үөрэнээччилэргэ эмиэ туһалаах, наадалаах буолуон наада буолаа дии. Ону кини учуутал холобур бэйэтин идэтин таһымын үрдэтиигэ бу искусственный интеллект технологиятын ассистент преподавателя диэн платформаны туттан кини биир оннук бэйэтин идэтин тупсарар буолаа дии. Ол иһин бу сылга эмиэ ити проекка эмиэ өссө элбэх учууталы, өссө элбэх оскуоланы киллэрэн үлэлэтиэхпитин баҕарабыт. Ээ, махтанабын. Онтон дьэ, Вера Аркадьевна, бу учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэргэ оттон эһиги тэрийэр буоллаххыт дии. Онон бу кинилэргэ анаан туһаайыллан дьэ араас курстар, тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онон ханнык саҥа проектар эмиэ баалларый бу туһунан? Ити Ефросинья Афанасьевна эппитин курдук, бу үрдэх тэтимнээх кэмҥэ олоробут. Бат кэммит уларыйда. Билиҥҥи учуутал хайдах буолуохтааҕый диэн институт дьэ саамай бу өйүн сынньар үлэтэ бу. Эп онон дьэ онтон учуутал туохтааҕый? Учуутал оҕолорго биэрэр уроктаах. Дьэ урок хайдах буоларыгар бу эттибит сетевой. Холобура учитель да проект үлэлиир, преподаватель холобура ассистент да ити проекттар үрдээх элбэх. Ону таһынан барыта холбоон институт сэттэ улахан проектаах бэйэтин эрэһинэн. Ону таһынан кини региональнай уонна федеральнай проекттарга олоҕурар үлэлииллэр. Онон дьэ бу уроктары дьэ хайдах хайырга үөрэтэргэ аны билигин эйгэни биһиги тэрийиэхтээхпит. Биһиги киин манна дьэ бу киин курстары биэрэллэр. Хас биирдии преподаватель барыта манна биэһинчэ институтка преподаватель үлэлиир. Кини бу учутал урога кини методическай таһыма, технологията, урогун технологията да хайдах буоларыгар күн аайы холобура бу төбөтүн сынньан, тематын талан курстары ыыталлар. Онно үрдээх элбэх таһымы ааһаллар. Холобура барыта институт билигин бу сылга хүрбэ биэс сүүрбэ алта үөрэх сылыгар 68 туох эбии үөрэхтээһин программатын биэрэр. Сөп, ону таһынан 10 переподготовка диэн бар. Ол аата бэйэтин таһымын өссө ирдэтинэн атын идэни эмиэ ылын сөп диэн. Хэп, ол курдук, холобура ити биир проект үөскээтэ, ол курдук многопрофильный учитель диэн. Сөп. Многопрофильный учутал диэн ити түөт хайысхаҕа арахсар. Ол курдук билигин үөрэхтээһиҥҥэ холобура профильга арахсаллар. Холобура технологический профиль. Технологический профильга бу үөрэтэр учутал физика, математика уонна холобура информатика бу биир учутал буолан тахсарын холобура кини ыраах сытар оскуолаҕа буоллун да сөп кадр тиийбэт оскуолатыгар холобура кини бу программаны үөрэтиэн сөптөөх диэн биһиги үөрэтиини ыытабыт. Сөп ити биир бастакыта иккиһинэн естественно научный профиль учутала буолан тахсар. Ол эбэтэр кини география, биология уонна химияны холбоон холобура үөрэтиэхтээхпит. Үһүс хайысхаҕа дьэ манна алын сүһүөх учуталларыгар ананар диэн сөп алын сүһүөх учуталлара салхыы бэһис уонна алтыс кластерга математиканы биэриэн сөптөөх диэн. Уонна төрдүс хайысха алын кылаас учуутала нуучча тылын бэһис, алтыс, сэттис кластерга салхыы үөрэтиэн сөптөөх диэн биһиги то программалары бу учууталларбытыгар биэрэбит. Бу үөрэх сылга холобура үс түһүмэхтээх буолуоҕа, сессияларынан арахсар. Онон дьэ үрдээх түргэнник уонна хаачыстыбалаахтык диибит. Бу үөрэҕи ыллахтарына бу кытыы сытар ити этиллибитин курдук бар проблемаларга холобура суох буоларыгар биһиги оттон итинник институт ити проекттары толкуйдаан таһаарда диэххэ. Олус интириэһинэй дии. Ону холобура бу оччотугар бу математика учутала дии. Холобура түөрт сыл, биэс сыл үөрэнэн кини бу учутал идэтин ылар буоллаҕа дии. Аны бу курстарга ити физиканы ылар диэтибит уонна информатика диэн буолла дии. Ону холобура бу маны үөрэх хаачыстыбата, бу үөрэҕи билиини биэрии таһыма манна хайдах буолуҕай? Итини дьэ кэтэн көрөбүт биһиги. Сөп кэтэн көрүүгэ киирэр холобура методическай бу сопровождениета. Сөп бу учутал бу холобура идэни ыла кэллэҕинэ кини бу программанан үөрэннэҕинэ биһиэхэ салхыы бу учутал учуокка ылыллан, отон учуокка ылыллан диэн көмө буолар көмө буолабыт. Ол аата методическай таһымын кэтээн көрөбүт. Хайдах буолуоҕай диэн. Хэп, онон дьэ кырдьык ыарахан бу математика учутала информатиканы биэрэрэ, эбэтэр физиканы биэрэрэ. Батта. Хэп, онон дьэ итини кэтэн көрүөхпүт, онтон көрөн институт методическай ити тугунан көмөлөһүөн сөп. Тахсан холобура ити эттибит сетевой учитель диэн эбэтэр преподаватель холобура ассистент диэҥҥэ да ити урогун анализтааһыҥҥа Батта. Үрдээх үчүгэйдик холобура эмиэ тахсыан сөп. Онон ити барыта ити проектор нөҥүө холобура учутал таһыма үрдүүрүгэр то биһиги болҕомтобутун уонна туох бар кыахпытын ууруохпут. Дьэ бу иити ииталлар, иити киирдэ дииллэр һэ. Маннык ииталлар. Манна холобура хайаапканы учутал бэйэтэ биэрэр ду, бэтэр оскуола биэрэр биэрэр ду диэн. Аха. Билигин заявканы быһа холобура учуутал бэйэтэ эмиэ биэриэн сөп. Аха, сөп. Биэриэн сөп кини үөрэх управлениетын салай салалтатын нөҥүө биэрин сөп, эбэтэр оскуолатын эмиэ салалтата эмиэ түһэриэн сөп. Онон бириэмэ билигин туох үрдээх электроннай почтаны бары билэллэр, институт киэнин онно де заявкаларын биһиги кэтэһэбит. Бу туохпут бастакы сессията биһиэнэ саҕаланар, кулун тутар 16 күнүттэн номнуо саҕаланар. Онон ыксаан диэххэйин. Уонна сөйиитэ киирдэ дииллэр. Бу манна холобура иде начальный класс учуталы идэлээх эбит, ол гынан баран кини үлэлээбэххэ сылдьар эбит. Оны манна практикалаах үлэлии сылдьар учутал ду бэтэр маннык атын учутал кэлэн өссө үлэлиир дипломнаах буоллаҕына атын сиргэ үлэлиир эбит. Ол гынан баран өссө бу атын идэни баһылыыр буоллаҕына кэлиэн сөп. Кэлиэн сөп. Бу бырайыакка биһиги көрөбүт педагог эрэ идэлээх буолуон наада. диэммит көрөбүт. Сөп. Онон билиҥҥи педагог хүрдээх учутал хүрдээх мобильнай диэххэ уларыйым уларыйар түргэнник кини баҕалаах буоллаҕына тугу барытын ылыныахтаах диэммит эмиэ бу проектор толкуйдаммыттара. Хэп онон дьэ кини кыратык тохтуу да сылдьыбыт кэмэ буоллаҕына баҕар атын учутал буоллаҕына диэммит холобура уруһуй учутала буолан баран арай алын сүһүөх учутала буолуон баҕарар диэн ол туохтар эмиэ толкуйдуубут. Хэп онон дьэ учуталлар холобура таһымнарын итинник араастаан үрдэтэргэ, үөрэтэн көрөргө биһиги институт оттон бэлэммит. Онон төһө баҕара заявканы биэриэхтэрин сөп. Ону тиэттибитчэ үстэ төхтүрүйэн туран кини быһыл устата үөрэниэхтээх, идэтин баһылыыр, онтон буллаҕына бу манна үлэни буларыгар диэн. Манна эһи холобура хайыс оскуолаҕа бараҕын диэн анаан ыыталлар дуу, эбэтэр хайдах буоларый? Үлэтин бастатан туран бэйэтин баҕата кини буоллаҕына бу маннык туохха улуустар холобура бэйэлэрэ баҕаран тураннар ити заявканы биэрээччилэр холобура көрөн тураннар бу миэстэҕэ уже номнуо холобура эн бу кэлэҕин диэн миэстэтин көрөн олорор буолуохтаах дии саныыбыт. Хэп онон итинник суох учутал учутал суох кэм тугугар сиригэр биһиги оттон бараммыт көмөлөһөн да биэриэхпитин сөп ыйан кэрдэн бу манна барыаххын сөп диэн. Оччотугар оттон икки өттүттэн өйдөһүү тахсан учуутал үлэтэ таһаарыылаах буолуо диэн бүтэрэнэбит. Оннотон бу биирдии учууталга наставник курдук бэриллэр был ылыстата. Оннотон бу маны таһынан өссө ханнык саҥа проекттар, курстар буолаары тураллар? Ити курстар этиллибитим курдук 68 ити араас хайысхалаах холобура бааллар. Хас биирдии предметинэн да, хас биирдии үөрэтэр предметка, хас биирдии бу оҕо сайдарыгар, иитиитигэр, учутал таһымын эмиэ үрдэтэригэр, ону таһынан салайааччыларга, холобура биһиги болҕомтобутун күүскэ уурабыт. Салайааччы диэҥҥэ киирэр директор, холобура чопчу эбэтэр детсад сэбиэдиссэйэ диэххэ, кинилэр холбуйааччылара киирэллэр. Онон дьэ ити таһымҥа күүскэ кинилэр эмиэ үөрэннэхтэринэ, элбэҕи биллэхтэринэ, билиҥҥи тэтимҥэ холобура сөпкө барсан иһиэхтээхтэр диэн эрэнэбит. Онто ити биир кэлим экзамеҥҥа оттон бу эмиэ институт кэтээн олорор дии бу хаачыстыбатын, ханнык төһө элбэх холобура хайысханнан биир кэлим экзамеҥҥа оҕолор туттаралларын, онон эбии эмиэ көмө уроктары ыыталлар. Аха, бу манна эбии холобура үөрэх бара турар буолуохтаах, эбии уруттарыахтарын иҥин сөп бу биир кэлим экзамеҥҥа ити анал предметтарынан холобура. Профильнай игин предметтэринэн. Аха. Анал предметтэргэ билигин де Ити сыллата эмиэ ыытыллар. Бу күһүҥҥэттэн номнуо саҕаламмыттара, консультациялар диэн буолаллар. Ити «Продвижение плюс» диэн улахан эмиэ бырайыак үлэлиир. Итиннэ чопчу хаамай сүрүн предметтэргэ нуучча тыла, математика, да, ону таһынан биология, химия предметтэригэр үрдээх күүскэ итиннэ консультация биэрэ олоробут. Хэп итиннэ оҕолор даҕаны суруйтараллар, учуталларга уонна курстар олох быстыбакка бараллар. Хэп ити буолар туохтара нэдиэлэ среда сэрэдэ уонна чэппиэр диэххэйин. Аха сөп. Онтон ону таһынан бу быйылгаттан оҕолорго кыракый оҕолорго эмиэ кружоктар эбии дьарыктар баар буоллулар. Математикаҕа холобура. Биһиги институппут субуотаҕа өрөөбөккө холобура онно оҕо саҕантынан чупчаарар. Онно суруйтарбыт үһүс кылаастан саҕалаан математикаҕа наһаа үчүгэй оттон бу сайыннарыылаах математиканы үөрэтэр кружок сайыннаран отон үлэлиир диэххэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ төһө элбэх оҕо суруттарда? Ону дьэ билигин кылаас толору толорулар үһүс кылаастар, төрдүс кылаастар, бэһис, алтыс кылаастарга тиийэ. Хэп онон дьэ үһүрдээх үөрэниэн баҕалаах оҕолорго биһиги институппут аһаҕас, онон төрөппүттэр эмиэ билсиэхтэрин эрэ наада, итиннэ институт отон туга адрестара бааллар. Онно суруйдахтарына кинилэр отон өссө даҕаны баҕар кэлэ туруохтарын сөп. Адрес аһаа экраммытыгар тахсан турар. Отон оҕолорго наһаа үчүгэй кыаҕы биэрэр бу маннык эбии дьарыктанан билиилэрин кэҥэтэр буоллахтара дии. Онотон Ефросинья Афанасьевна бу оҥоһуу өйүнэн дьэ тиэчүбадыттигиччи уроктарын барытын анализтаан итиннэ эмиэ курстары ыытар буоллахха холобура учууталларга эбии учууталларга ыытабыт. Ити бырайыагынан холобур ассистент преподавателя диэн ол проекка үлэлиир учууталларга аны методическай көмө быһыытынан семинар игин ыытабыт. Ол таһынан курстары ыытабыт. Онно атын предметтэргэ ол проект эрэ буолбакка хас биир кафедраларбыт бары ону курс ыытааччылар. Эбэтэр туспа курс буолан сөп, эбэтэр маннык туспа модуль иһин курдук искусственный интеллект технологиятын хайдах туттарга, уроктарга оннук курстары эмиэ анаан ыытабыт. Онотон ыҥырыы курдук учууталларбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр. Ыҥырыы курдук оттон биһиги Семен Николаевич Донской иккис бу үөрэх сайдыытын уонна үлэ идэ таһымын үрдэтэр институт аатыттан биһиги курстарбытыгар сылдьын диэммит этэбит. Аха кэлэҥҥит саҥа туохтары сүүрээннэри көрүүн, бэйэҕитин сайыннарын. Быйыл быйылгы биһиги тэрээһиннэрбит барыта Семен Николаевич Донской 130 сылыгар ананар. Эп онон дьэ төһүрдээх элбэх тэрээһиннэри биһиги ыытыахпыт, мантан саас уонна сайын кэтэһэллэр, бары учууталлар бэккэ диэн билэллэр, сайыҥҥы институтка кэтэһэбит. Аха сөп, онон дьэ барыларыгар үөрэх хаачыстыбата тупсарыгар кэлин сылдьын диибит. Махтанабын эһиэхэ, өссө үрдүк ситиһиилэри, баҕарабын саҥа идеялары. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас угуйукка барабыт, ол кэнтэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит иккис түһүмэҕэр киирэбит. Онон дьэ билсиэҕин Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетыгар инженерно-техническэй институтугар дьэ быйылгы үөрэххэ туттарсыҥа саҥа программа киирэр. Бу туһунан дьэ сиһилии билиһиннэрэ кэллилэр. Инженерно-техническэй институт профессора Валерий Афанасьевич Прохоров уонна бу институт магистратура иккис кууруһун студиона Алгыс Бытыров үтүө күнүнэн. Дьэ, Валерий Афанасьевич бу институккутугар дьэ саҥа быйылгы үөрэххэ туттарсыыга дьэ программа киирэн эрэр. Бу программа дьэ уратытын туһунан, ханнык экзаменнэр туттаран киирэллэрий, дьэ бу туһунан сиһилии билиһиннэриэҕин. Түөкүнүнэн 2018 сылтан прикладная механика диэн программа үллээн кэллэ. Бу научно-исследовательскай хайысхалаах этэ. Онно билигин билиҥҥи олох тэтимигэр сөп түбэһиннэрэн саҥа программа оҥоһулунна. Мехатрон технологические машины, мехатронные системы диэн. Мехатронные диэн икки тугу тылы холбуйар. Это автоматизация уонна роботизация диэн. Бу билигин оттон аан дойдуга автоматизация, роботизация хайдыбыт иһин балайда буолла. Онтон биһиэхэ Россия бу хаҥа дьэ хайдан эрэр, күүскэ хайдан эрэр. Онон биһиги оттон бу ханаабыт диэн хаҥа хаха сиригэр бу хайысха хайдарыгар кадрдары бэлэмнииргэ бу олох ураары хаҥа оҥордубут. Онтон туох туттарсар туга оҕотун ахсаана быйылгы сылга 19 оҕону ылабыт. Манна бары техническэй хайысхалар курдук нуучча тыла түөрт дон, математика эмиэ түөрт дон, уонна үс үс предметтэн физика, информатика, химия ити үстэн биирин талан туттараллар. Физика төрдөн биир, информатика эмиэ төрдөн алта, онон туохха химия төрдөн баалы туттаран туттардахна ити хаамай кыра алын туга баала. Онтон биһиги үөрэхпит туох уопсайынан физико-техническэй диэн хайысхалаах, Онон туох суот, барыта расчет, проект оҥороллор. Онон биһиги буоллаҕына ортотунан 60 баллаах олору ылыахпытын баҕарабыт. Вот. Так. То уонна туох бу тугунан көрдөрдөхпүнэ, хайысхатын көрдөрдөхпүнэ маннык бу вообще эти автоматизированный уонна роботизированный тутулуктар үс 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 хайысханан бараллар. Биир буолла электроника, иккиһэ буоллаана программирование, үһэ буоллаана машиналар уонна технологиялар диэн. Бу манна көстөн тураллар. Ханнык основной предметтер бааллара. Онтон бу үс хайысха бииргэ холбоһоннор буоллаана туох мехатроника диэн буолаллар. Барыта бииргэ бу база онтон бу туох проектирование автоматизм систем диэн дисциплинанан кинилэр түмүктэнэллэр. Так. Онтон хаачыстыбатын туһунан этэр буоллахха да. Этиэххэ аха. Бу биһиэхэ уопсайынан бу биһи кафедраҕа бу хайысха проектнай үөрэх диэн киирбитэ. Ол ата маҥнайгы курстан кинилэр проегынан директорынан бараллар. Маҥнайгы курска холобур кинилэр ханнык теманы теманан дипломнай проект оҥороллорун булаллар. Онтон дьэ ону иккис, үһүс, төрдүс курска дьэ барытыгар араас предметтэринэн барытын хаҥатан дьэ дипломнай проекттарын көмүскүүллэр. Манна бу көрдөрбүтүнэн бу проектнай туохха бу проекттарыгар маҥнайгы курс оҕолоро бу былиин иккис курстар. Уже темаларын булбуттара бу. Олор биир оҕо туохха хотоҥҥо сааҕы күрдьэр робот оҥорор бэйэтэ баҕалаах. Биир оҕо ыскалаатка бэйэтэ эмиэ Верхоянскай, Верхоянскайга онно эмиэ автоматизацияны киллэрэн көтөҕөр оҥорор. Биир оҕо эмиэ хотуттан иһиллэр, бэйэтин дойдугар, дойдутугар дрон оҥороору, проект оҥорор. Ол биэһэн килэлээҕи 200 километргэ тиэрдэр проект. Онтон биир оҕо эмиэ бу, бу иккис курс оҕото Жатайскай судоверка эмиэ туох ну, таһаҕас таһар көтөҕөр эмиэ техника оҥороору проектили. Биһиги бу сүрүн туохпут тэрилтэбит Жатайскай судоверфь кинилэргэ билигин бу тон кэпсэтии ыыта ыыталлабыт кинилэр оҕолору үлэҕэ уонна буоллаҕына практикаларга тон бэлэмнэр бэлэмнэр Наһаа интэриэһинэй идэлэр эбит. Так. Алгыы. Онтон алгыы кэпсээтэххэ Алгыы кэпсээтэххэ, бу биһи үөрэх хаачыстыбатын туһунан кэпсээри гынабын. Холобур, бу былырыын бу бүтэрбит оҕолор үксүлэрэ буоллаҕына магистратураҕа киирэллэр, эбэтэр буоллаҕына атын сири атын үлэлэргэ үлэлэри булаллар. Холобур, былырыын бу ааспыт бүтэрбит бакалавр бүтэр оҕолор 10 киһи бүтэрбитэ, онтон аҕыһа магистратура киирбитэ, икки кыыс буолла олоҕун оҥостон онон барбыттара. Кинилэр буоллаҕына бу оҕолор бу үс бу манна үс оҕо холобур үлэлэрэ дипломнай үлэлэрэ Владивостокка конкурска кыттыбыттара уонна бары үрдүк дипломнай маҥнайгы степеннээх дипломнан директормыты бу хаачыстыбатын көрдөрөр диye саныыбын. Аны туран бу оҕолортон бу оҕолортон бу оҕолортон Васильева Анжелика диэн оҕо туохха Москваҕа университет стали сплав диэҥҥэ киирбитэ. Онно 15 бюджетнай миэстэ 100 оҕо кыттыбытыттан кини соҕотох кини онно киирбит. Онон эмиэ үрдүк хаачыстыба буолар диэн биһи эмиэ ону кэпсиибит. Уонна урукку оҕолортон эмиэ бүтэрбит оҕолор олортон Владивостокка биир оҕобут туохха магистратура киирбит программирование диэн. То есть бу программированиены үөрэтэн баран кини ханнык баар хайысханан бар. Программирование диэн киирбитэ онно билигин онно бүтэрэн баран онно үлэлии иһиллэр. То есть бу бүтэрбит оҕолор бу универсальный хост программа холобур кинилэр технолог да буолуохтарын сөп, механик да буолуохтарын сөп. Оннуттан основной туох хайысхалары буолла билигин бу биһиги билиҥҥи туохпутунан кинилэр буоллаҕына бу автоматизированный, роботизированный производство ону халайар, ону ону үлэлэтэр дьоннору бэлэмниибит. Онтон буоллаҕына бу маны бу бакалавр бүтэрэн баран магистратура киирдэхтэринэ кинилэр ханнык эмэ хайысхаҕа туох уже маны бу маннык туох маннык роботтары дуу системалары дуу оҥорор проекттыыр дьон буолаллар. Дьолус интириэһинэй уонна оттон билиҥҥи кэм идэлэригэр үөрэтэр эбиккит, уонна оҕолоргут ситиһиилэрэ олох үгүс эбитти, уонна оттон үлэни хайаан да булаллар. Булаллар, аха. Олус үчүгэй. Онтон дьэ биһиэхэ Алгыс Бытыров баар. Дьэ бүгүн кини магистратура иккис курсун студиона. Оттон Алгыс бу идэни таларгар биһи үөрэх эйгэтэ диэн буллаҕа дии биэриибит. Онон буллаҕына оҕолор көрөннөр бу идэни талалларыгар эн сүбэ-ама биэрэрим буоллар. Хаһыс кылаастан дьэ бу инженерно-техническэй институкка барабын диэн быһаарыммыккыный? Мин бэйэм онтон оҕо ааспыттан наукаҕа чугас буолабын. Алтыс кылааспыттан науканан дьарыктанан хаалаабытым. Ону дьарыгырарбыттан актуальный проблеманы талыахха наада диэн толкуйданан ылбытым. Аны буоллаҕына бу илбэт тоҥмут баар, ол улуута улахан проблема буолар бу хаха ирбитэр. Ол улуулнаан оттон ирбит алдьанар, үлэ барыта тохтуур, киһи олоро ыарырҕыыр диэн. Ону ол үөрэтиттэн хаҕалаан бастаан гуманитарный, гуманитарный буолуо естественный өттүнэн хайдан хаҕалаабытым. Онно ол үөрэтин хаҕалаан иһэммин бу хири хайдах кытаатынарыахха сөбүй диэн толкуйданаммын бу инженерно-технический институкка киириэххэ наада диэн толкуйданан ылбытым. Онон онус кылааска быһаарыммытым. Физиканы талабын, математиканы туттарабын, онно бу манна киириэхпин наада быһыылаах диэн хайаммын талан киирбитим. Ону буоллаҕа туттарсарбар үрдээх онтон долгуйуулаах этэ, хас биирдии биир оҕо курдук һин үрдүк бааллары ылбытым уонна киирэрбэр буоллаҕына бу прикладная механика диэн направление киирбитим. Төдөххө иһин биир автоматизация, хаҥа технология ол хайдытын туһугар иһин биир хайаан да наадалаах дии. Ол киирэрбэр сүбэ-ама биэрэр буоллаххына, сүрүнэ диэн үчүгэйдик бэлэмниэххэ наада, тус бэйэ баҕаран тураҥҥын төһө иһин биир төһө да учуутал наставник бэлэмнээбитин көмөлөспүтүн да иһин биир бэйэн бас бэйэн тон баҕаҕыттан тутулуктаах буоллаҕа дии эн бэйэҥҥин баҕараҥҥын дьарыктаннаххына хайаан да ситиһиилээх буолун үчүгэй баалларга туттарыан онно баҕарбыт үөрэххэр киириэн диэн Онтон бу устудьуон киһи дьэ күннээҕи олоҕо хайдах хаҕаланарый уонна эбии тугунан дьарыктанаҕыный, уопсайга иһин олороҕун дуу? Мин бакалавриатым кэмигэр уопсайга киирбитим, уопсайбар олорбутум. Оттон устудьуон олоҕо диэн эттэх сиһилиик эттэххэ, оттон хас биирдии киһиэхэ иһин биир хаамай, кэрэ хаамай өйдөнөн хаалар олоҕо диэбит курдук. Аны буоллаҕына үөрэх эрэ үөрэххэ эрэ түһүммэккэ, холобура иһин биир хас биирдии киһи талааннаах, тугунан эрэ дьарыгырыан баҕарар. Холобура, ким эрэ ыллыыр, ким эрэ үҥкүүлүүр, ким эрэ хайыыр, онтукатын өссө эбии хайынарыан баҕарар буоллаҕына, араас ансаамбылар бааллар. Ону таһынан өссө волонтерскай направлениенан дьарыктаныан баҕарар буоллаҕына, ППОС диэн баар, профсоюзная организация студентов диэн. Онно киирэн оҕо бэйэтин эмиэ талаанын игин хайынарыан баҕарар буоллаҕына, онно киирэн үлэлиир, хамнанар уонна Оттон улахан ситиһиилэнэр диэххэ сөп. Холобура, биһи оҕолорбут бу республика эрэ иһинэн буолбакка араас всероссийскай конкурстарга баран кытталлар. Бу соторутааҕыта всероссийский слет диэн буолбута, ол онно баран миэстэлэһэн кэлбиттэрэ, улахан ситиһиилээх кэлбиттэрэ. Ол ону таһынан эттэххэ, өссө науканан дьарыктаналлар. Холобура, биһиги институппут буоллаҕына кружоктаах, технолог диэн. Онно буоллаҕына бу материаллары аныгы хаҥа идэлэри игиннии курдук үөрэтэммит, хаҥа материал, хаҥа туох айаммыт онон эмиэ дьарыгырабыт уонна араас конференцияларга кыттыбыт. Ол конференцияларга кыттан эмиэ араас үрдүк наҕараадалары ылабыт диэххэ сөп. Олор буоллаҕына холобура бэйэ эрэ туска буолбакка портфолио эрэ хомуйар диэбэккэ өссө повышенная стипендия диэн бар студеннарга аналлаах. Холобура наука өттүнэн баар, үөрэх өттүнэн баар, общественнай деятельность өттүнэн баар. Ол онно кыттаннар холлор ол повышенный стипендиялыктарын сөп. Ол үрдээх үчүгэй. Онтон устудьуон олоҕун туһунан кэпсээтэххэ, уопсай игин туһунан кэпсээтэххэ, онтон үрдээх үчүгэй. Мин бэйэм эмиэ 4 сыл устатын олорбутум. Бэйэ оҕолорум буолла диэн бэйэҥ кытта тэҥҥэ үөрэнэр, тэҥҥэ алтыһар. Кинилэри кытта олороҥҥун киһи курдук хайдан. Алгыс онто эн бэйэм бырайыаҥ ханныгый? Мин бэйэм бырайыагым буоллаҕына чинчийэ Мин бэйэм бырайыагым буоллаҕына ол холобура оскуола сылдьан ол ирбэт тоҥу үөрэтиитэ онтон буоллаҕына иһин биир тан араас проблема элбэх буолла бу аҕа иһэрбити да холоон көрдөххө аны уоллаан туох диэн толкуйдаабытым бу мусорбут наһаа элбэх Бартан мунньуллар, свалка туолар, ону таһынан иһин биир сир буортулуур, айылҕа да айылҕаҕа эмиэ буортулуур. Ону хайыр ити боппуруоһу быһаарарга иһин биир туох туох эрэ маннык хавот наада дии курдук. Ол иһин буоллаҕына мусоросортировочный комплекс диэн толкуйдаабытым. Ол онтукан буоллаҕына полностью автоматизированный, холобура иһин биир киһи туга кыра диэн. Киһи маннык үлэлиирэ-хамныыра онно буоллаҕына барыта роботтар үлэлииллэр уонна барытын бэйэтэ барытын сортировкалаан ханнык эрэ переработкаҕа барар, ханныгын эрэ иккистээн туттарга диэн ханнык эрэ тон көмүллэр уже туохха диэн. Бырайыгын оттон билигин ханнык түһүмэххэ баар Антон олоххо иккитин киириэ дуу? Антон киирдэҕинэ киириллиэн сөп. Ону үчүгэй таһымнаахтык үөрэтин айыннардахха баҕардахха киирин сөп буоллаҕа дии. Оттон билигин буоллаҕына иһин биир ол ирбэт томмор төттөрү төннүбүтүм. Төһөдөххө иһин биир бу барыта биллэрэр улахан дьайыылаах диэххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына кытаатынарыахха наада диэн билигин саҥа материал оҥороору бэлэмнэнэбит. Холобура, бу растворный смесь бар, сири кытаатыннарар. Ону буоллаҕына улахан аҥаара привозной атын иһинтэн атлаһан аҕалаллар, ону ону тутталлар. Онтукам бастан туран сыаналаах, иккиһинэн туран ол перевозкатын иһин туга бириэмэ улахан ааһар. Ону буоллаҕына бу бээ хостонор баайтан онтон оҥорон көрүөххэ наада диэн ол үөрэтиитэ бара турар билигин. Онтон дьэ үлэҕин үөрэххин бүтэрдэххэ ханна үлэлии барар былааннааххын? Билигин үөрэхпин бүтэрэн баран иһин биир бу наука өттүнэн чугас буоламмын онтукабын хайыннары диэн аспирантураҕа киирэр баҕалаахпын. Онно буоллаҕына наада буоллаҕына наада буоллаҕына буолуо Иһин биир маннык өттүнэн хайдар хайдах баҕар буолан иһин биир институппар көмөлөһүөхпүн баҕарабын. Ол иһин буоллаҕына эмиэ баҕар үлэлиирим диэн толкуйдан сылдьабын. Олус интириэһинэй. Онтон бу холобура бу оҕолорбутугар бу манна туттарсыан баҕалаах ыччакка өссө тугу сүбэлиэтиигитий? Үөрэххэ туттарсарга. Тон үөрэххэ туттарсарга эпитим курдук математика, физика билимнээх уонна сыһыаннаах оҕолор киириэхтэрин баҕарабыт, биллэн турар. Профильнай дуу, базовый туттараллар дуу? Профильнай. Профильнай. Профильнай туттараллар. Оннотон баҕа наада. Отон биһи түттэн өйөбүл куруук бар. Маҥнай бу бакалаврга түөрт сылга манна төрөппүттэргэ этэбин. Бу биһиги университеппит кииригэр университеппит үөрэхтэригэр киирэн үөрэнэн баран, онтон дьарый өйдөнөн, төйдөнөн санааларын тутан баран дьэ соҕуруу игин баран үөрэниэхтэрин сөп. Олор биһэ биир оҕо быйыл эмиэ бакалавр бүтэрэн баран Кытайга барар барардыы бэлэмнэр холобур онно үөрэҕин салгыы. Оннук курдуктун. Конкурс төһө улахан этэй? Конкурс прикладной механика диэн научно-исследовательскай буолан конкурса наһаа улахан оһуота, элбэх оҕо киирбэт. Онтон билигин уже ол иһин уларыттыбыт, хаҥа хайысханы ыллыбыт. Бу именно бу бу хайысха билигин биһи хахайын хайдыытыгар наадалаах буолуо диэммит. Онтон эрэнэбит, элбэх оҕо киириэ диэн онтон бу ыҥыра угуйа олоробут. Онтон ортон ал үөрэххинтэн төһө элбэх оҕо киирээччиний? Анал орто үөрэххинтэн син элбэх оҕо киирээччи, элбэхтэн оҕо киирээччи гынан баран тон бохтар арый арый туох ити базовай үөрэхтэрэ тиийбэт. Онон аҕыйах оҕо хаалар, үксүлэри буоллааннатан ууран барааччылар. Онтон Дьэ, махтанабын. Бүгүн эйгэ бииргэ кэлэҥҥит, бу үөрэх программатын, хайдах үөрэх ааһарын билиһиннэрбиккитигэр. Онон алгыска кытаатан үөрэххин бүтэрэҥҥин, дьэ, дойдугар туһалаах киһи буол диэммит баҕарабыт. Онон бу быйылгы үөрэххэ туттарсыыга бу саҥа идэҕэ устудьуоннар, абитуриеннар кэлэннэр туттарсыахтара диэн эрэнэбит. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ биһиэхэ бу Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыттан уоннаттан бу аан дойдутааҕы хомус түмэлин кииниттэн эмиэ ыалдьыттыахтара. Онон биһигини кытта бииргэ буолуон үһүс түһүмэхпитигэр дьэ оҕолорбут наһаа үчүгэй байааҥҥа доҕуһуоллаан нүөмэр көрдөрүөхтэрэ музыкальнай ону дьэ истиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Браво! Тыспыт тыаһын бэлэхтиэхтэйин. Ол курдук Хатаста оҕо искусствотын оскуолатын народнай инструменнарын отделениеларын үөрэнээччилэ Андрей Колодезников, Марий Игнатьев, Семен Филиппов, Владимир Прокудин улица Широкая аймытынан дьэ быһа тардыыны иһиттибит уһуйааччылара преподаватель Саха Республикатын культуратын туйгуна Светлана Ивановна Капитонова. Махтанабыт оҕолор. Онтон кэпсэтиибитигэр киириэҕим бүгүн биһиэхэ үһүс түһүмэхпитигэр дьыгылдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатын директора Христина Николаевна Лемешова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ дириэктэри солбуйааччы Розалия Николаевна Шамаева уонна биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Дьэ, аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин дириэктэрэ Дмитрий Дмитриевич Бессинов, бу хомус эйгэтэ бырайыак уһуйааччыта, хомусчут-импровизатор Алена Гавриловна Платонова үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастан туран бу Хатастааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар киириэҕиҥ, кыратык историятын сэгэтэн Дьэ, эһиги оскуолаат хас сыллаахха бу музыкальнай оҕо музыкальнай оскуолата аан бастаан хас сыллаахха тэриллибитэй? Үтүө күнүнэн аан бастаан НВК коллективыгар махтанабыт. Биһитини бу передачаҕа ыҥырбыккытыгар. Биһи оскуолабыт кыратык остуоруйаттан кэпсиир буоллахха, 1978 сыллаахха оччолорго эдэркээн кыыс үөрэҕин бүтэрэн Хатаска кийиит буолан кэлбитин Зинаида Николаевна Оконешникова. Ону сөпкө өйдөөн, вниманиеҕа ылан, көрөн, оччолорго биллиилээх республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа биллэр совхоз директора Прасковья Павловна Федорова. Кини туруорсан, бу хэттэ онуга сыллаахха биһи музыкальнай школабыт тэриллэн, үлэтин саҕалаабыта. Оччолорго үс кылаас домра кылааһа, баян уонна фортепиано кылааһа биһун чоҕолоох саҕалаабыттара. Онтон постепенно хореография, саха фольклорун кылааһа, духовой инструменнарга живопись уонна хоровой класстар билигин үлэлии тураллар. Онон биһиги икки сылынан 2000 сылга бу сотору кэминэн уже биһон сыллаах өрөгөйдөөх юбилейбытын көрсөөрү долгуйа сылдьабыт. Биһиэхэ Хатаска музыкальная школа тутуллар тутуута былааннанан турар. Ону те саҥа оскуолаҕа юбилейбытын көрсүөхпүт диэн бигэ эрэллээхпит. Дьэ, онтон бүгүҥҥү күҥҥэ хас үөрэнээччи, хас отделение баарый? Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ 2000 бу 5 балта үөрэх сылыгар 300 оҕолоохпут. Это отделениелаахпыт. Эти Христина Николаевна эппитин курдук отделение живопись, музыкальный фольклор, искусство театра, народные духовые инструменты, фортепиано, живопись уонна хореография уонна хоровое пение диэн отделениелаахпыт. Оҕолорбут былаана алтаҥаар сэттэ саастарыттан аҕыс сыллаахха уонна тоҕус саастарыттан биэс сыллаахха бэйэлэрэ талбыт хайысхаларга туттарсан киирэллэр. Оҕолорбут аны оскуола искусствотын бүтэрэннэр, бу үөрэммит, үөрэммит, бүтэрбит, бүтэрбиттэрин туоһулуур государственное свидетельство алаллар. Оҕолорбут былаана бүтэрэн бараннар культура эйгэтигэр үөрэххэ туттарсан үөрэнэ сылдьар оҕолорбут үгүстэр. Холобура, Марк Николаевич Жирков аатынан Якутскайдааҕы, Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка, культура колледж, культура уонна искусство колледжыгар, Винокуров аатынан Намнааҕы педколледжка уонна Арктическай государственнай культура уонна искусство институтугар, Санкт-Петербургтааҕы Штиглиц уонна Москва Строганов аатынан промышленнай академияҕа ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар оҕолорбут. Уонна республика республиканы сайыннара культура эйгэтигэр бэйэбит үөрэнээччи оҕолорбут выпускниктарбыт үлэлии сылдьаллара үгүстэр. Ол курдук холобура Хатаска бэйэбит оскуолабытыгар бэйэбит же выпускниктарбыт Охлопкова Анастасия Дмитриевна музыкальный фольклор учутала, Егорова Екатерина Павловна живопись учутала, уонна бэйэбит үҥкүүһүттэрбит Постникова Айына Николаевна, Корякина Лона Евгеньевна ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Онтон Хатас бу оҕо искусствотын оскуолата республикаҕа биллэр оскуола. Улахан проекттардаах буоллаххыт дии бу республика үрдүнэн. Аха, бу проекттарга тустуһунан. Оттон бу оҕолорбут сайдал элбэхтик концертка, конкурска кыттар буоллахтарына сайдар буоллахтара дии. Ол иһин бу оскуолабыт таһымыттан саҕалаан республиканскай тэрээһиннэри ыытабыт араас хайысхаларга. Праздник Типсихоры диэн үҥкүү фестиваль конкурс Тускул култуура киинин кытта тэҥҥэ ыытабыт. Весенние фанфары диэн духовой инструменнар күрэх парад звезд диэн народнай инструменнарга оонньуур оҕолор күрэхтэрэ Кылыһах алыптаах түһүлгэтэ диэн саха фольклорун фестиваль конкурса уонна картина великих художников диэн художниктарбыт конкурстара. Ити барыта республикаҕа биллэр конкурстар сылтан сыл аайы кыттааччы элбээн иһэр. Аны быйыл бу соторутааҕыта научно-практическай конференцияны ыыттыбыт. Ити буоллаҕына музыкальнай оскуола уонна художественнай оскуола учууталларыгар аналлаах тэрээһин буолар. Бу тэрээһин үлэ түмүгүнэн биһиги буоллаҕына методическай үлэ бэчээттээн таһаарабыт. Махтаныам этэ түгэнинэн туһанан культура начальнигар, Дьокуускай культуратын начальнигар Брызгалова Сардана Семеновнаҕа уонна музыка үрдүк оскуолатын ректорыгар Зайкова Надежда Михайловнаҕа туох баар биһиги ити тэрээһиннэрбитигэр көмө-ама тирэх буолалларыгар. Дьэ, онтон Андрей дын кэсэтиэҕин, дьэ Андрей алтыс кылааскын, аһаа үтүө күнүнэн Андрей наһаа үчүгдүк дьэ бу баяҥҥа айымньы иһиттибит. Онтон бу номнуо алтыс кылааскын. Дьэ бу Хатастааҕы оҕус кусуон оскуолата эрэйигин кимһиэтэн киллэрбитэ уонна оттон эбии өссө ханнык предметтэргэ эн үөрэнэҕиний уонна бу байаанынан дьэ төһө түргэнник үөрэммиккини байааҥҥа ньуурга бу туһунан кэпсээ. Байааҥҥа ньуурга алта сыл үөрэммитим. Мин санаабынан оннук ыарахан байаан диэн үөрэтэр. Онно Төһө түргэнник үөрэммиккиний? Алта сыл үөрэммитим. Онно Тоҕо бу инструмены талбыккыный баяны? Атын инструмеҥҥа холобура араас отделение баар дии. Биэс сааспар мин эһээм Эн сулускун диэн телепередачаҕа кэлэ сылдьыбыта. Кытта. Онно Светлана Ивановна кинилиит да баяҥҥа ынньаабыта. Ол онно мин бастакынан иһиппитим баян тыаһын. Онно мин эмиэ инник ынньуохпун баарабын диэбитим. Онно алта сааспар оскуолаҕа киирбиппэр Светлана Ивановна миигин ыҥырбыта баяҥҥа онно мин киирбитим. Үчүгэй дии. Онотон бу баянын холобура ыйааһыннаах буоллаа дии. Хас киилэлээҕий? Уон. Уонча киилэлээх. Уонна дьэ туох улахан ситиһиилэрдээххитий? Хаам улахан ситиһиилэргиттэн. Это Москва, это Международный детский форум и Китай. Ритмы дружбы. Үчүгэй Онтон дьэ халгыы бу холобура хайысханан барыаххын баҕараҕын дуу улааттаххына идэҕин баянист сигин буолуон дуу улааттаххына Аа үчүгэй А так еще не определился. Онотон өссө ханнык композициялары оонньуургутун сөбүлүүгүтүй? Мин метелица диэн композицияны сөбүлүүбүн оонньуурга. Онотон бу оҕолор биһиэнэ элбэх республикабыт оҕолоро көрөлөр буоллахтара дии. Манна кинилэргээн тугу сүбэлиэҥ этэй бу маннык инструменын оонньуурга? Тугу сүбэлиэҥ этэй? Анарыга бөх новых знакомств, аны хири кыраҕан выступаешь там за границей где-нибудь, новые знакомства, новые эмоции. Ээ, махтал. Наһаа үчүгэй санаатын иһиттибит. Онтон дьэ көрөөччүлэрбит ыыталлар хаһааҥҥыттан туттарсыы саҕаланарый диэн оскуолаҕытыгар. Биһиэхэ биһиги икки программаны үлэлиибит. Алтаҥаар сэттэ саастарыттан бу аҕыс сыллаах предпрофессиональный уонна тоҕус сыллаах биэс тоҕус саастарыттан биэс сыллаах предпрофессиональный диэн программаҕа уонна түөрт сыллаах общеразвивающий программаҕа туттарсаллар. А так плана саас апрель ыйтан бастакы туттарсыыны аҕалыбыт, заявление хомуйабыт. Уонна маай бүтүүтүгэр биһи булана биир күнү аныыбыт, уонна кэлэннэр, оҕолор кэлэннэр бэйэлэрин көрдөрөллөр, бэйэлэрин холоноллор. Бэйэлэрин талааннарын көрдөрөллөр. Маай бүтүүтүгэр биир күнү анааммыт, кинилэргэ аныыбыт. Онотон бу култуура сылыгар хага проект Биһиги аҕа баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев бу сылы култуура сылынан биллэрбитэ. Биллэрэн, биһиги култуура үлэһиттэригэр өссө күүскэ өрө көтөҕүллүүлээхтик үлэлиирбитигэр, саҥа былааннары, саҥа проектары былааннанан үлэлии сылдьабыт. Ол онно буллаҕына этэн аһарыам этэ, бу куорат музыкальнай оскуолалара куорат таһынааҕы музыкальнай оскуолаларын кытта бииргэ тэҥҥэ куорат таһынааҕы диэн Хатас биһиттэн Хатас музыкальнай школата, Табага музыкальнай школата уонна Тулагылга филиал арыллыбыта. Бары бииргэ ити араас направлениеннан улахан проекттары араас улахан сыаналарга тэрийэн ыытар былааннаахпыт. Холобура, үҥкүү күнүгэр, международный үҥкүү күнүгэр үҥкүүһүттэр отделениелара, отделение хореографии, туспа концерт, улахан концерт таһаарыахтаахтар. Народный уонна духовой инструменнар, ансамбллар, оркестрдар концерттара диэн туспа. Уонна бу сылбытын түмүктүүр, түмүктүүр улахан концертпыт Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар былааннанан турар. Дьэ, олус үчүгэй. Бу Христина Николаевна айар коллективыгар өссө ситиһиилэри баҕарабыт диэн көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэлэрин санааларын ыыппыттар. Дьэ, махтанабыт. Онтон дьэ Арктика оҕолоругар хомус эйгэтэ дьэ бу сотору кэминэн эмиэ буолуоҕа. Дьэ бу туһунан биһиэхэ аан дойдутааҕы хомус түмэлин уонна киинин дириэктэрэ Дмитрий Бестинов уонна дьэ бу бырайыак уһуйааччыта, хомусчут импровизатор Алена Гавриловна Платонова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыылар. Дьэ онтон Дмитрий бу бырайыак хаһааҥҥыттан саҕаланан дьэ биһи республикатыгар үлэлии турар? Атын бүгүн бу тэрээһин это уопсайынан быйылгы тэрээһиммит биһиэхэ культура сылынан биллэриллэн турар республика үрдүнэн онон бу үрдээх тоҕоостоох бэлиэтээһин диэн ити биһиги сыаналыыбыт тоҕо диэтэххэ биир бу сыл тумус тэрээһининэн диэххэ сөп хомуска бу Арктика оҕолорун хомус эйгэтигэр кытыннарыы уонна сыһыарыы диэн ис хоһоонноох барыаҕа Биһиги бу маны бырайыак үлэтин өссө хүрбэ үс сылтан хаҕалаан турабыт. Аан бастаан бу культурнай образовательнай событие диэн ааттааммыт бу хомусный код диэн ааттаах бырайыагы бу Саха сирин бу илин сытар улуустарыгар, сорох хоту улуустарыгар уонна соҕуруу сытар улуустарыгар ыыталаан турабыт. Онуттан бу тэрээһиммит биһиэнэ Ил Дархан гранын көмөтүнэн барбыта. Онтон бу тэрээһиммитин салгыы байытаммыт творческая мастерская хомус эйгэтэ диэн ааттааммыт былырыын Бу целевой фонд будущих поколений үбүлээһинин көмөтүнэн. Бу биһиги попечительскай совет председателя Сергей Васильевич Местников анаан көмөтүнэн бу тэрээһин эмиэ эбии аҕыс улууска бу сорох Бүлүү улуустарыгар уоннаттан эмиэ соҕуруу сытар улуустарбытын ситэрэн-хоторон уонна аҕыйах киин улуустары хабаммыт ыытан турабыт. Ону бастакы проекка биһиги 10 улууһу хаппыппыт, иккискэ аҕыс улууһу хаппыппыт, онтон дьэ бу быйыл туохха Ил Дархан гранын ылары истибит быйыл. Бу ый 18 чыһылатыгар Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ кэлэн ити патриот военнай дьиэ туһугар иһигэр холобура бу кыайыылаахтарга анаан туттарыыны ыытта. Оннуттан биһими бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кэлэн бэйэбит сертификаппытын тутан үөрэн-көтөн культура сылыгар эмиэ биир бэлиэ ситиһиилэннибит. Уонна бу ситиһиибитин биһиги хоту сытар улуустарга бу өйүүн Үөһээ Халымаҕа бу творческай бригада номнуо көтөөрү олорор уонна бу тэрээһиммит тон быйылгы сылга Үөһээ Халыманан эрэ буолбакка үс Халыманы барытын хабыаҕа уонна сорох өссө өссө ыраах сытар улуустарга эмиэ тэнийэн барыаҕа. Онон бу ити чааһын мин коллегам Алена Гавриловна сиһилии кэпсиэн баҕарабын. Алена Гавриловна, ханнык оройуоннарга бараары сылдьаҕытый? Бу айар бөлөххө кимнээх баар буолуохтара, үөрэх хас күннээх буолуоҕай? Уонна ити инники хүрбэ үс сылтан хаҕаламмыт дии. Оҕолор дьэ бу хомуска баҕар бастаан хомуһу туппут оҕолор бааллара буолуо. Дьэ, уонна төһө түргэнник оҕолор ылынан үөрэнэллэрий? Аха, таби сүрүннээн бу проекпыт сыала-соруга диэн хатаан оонньообот оҕолору үөрэтээһин диэн улаата традиционно базовай үөрэтээһин диэн буолар. Икки күннээх үөрэх. Ити курдук биһиги барыта холбоон 19 улууһу кэрийэн кэллибит. 200 оҕоҕо байыаннай анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар 200 хомуһу бэлэхтээтибит бу 19 улууска. Уонна то бу быйылгы сыалбыт-сорукпут диэн Арктика ыраах улуустары кэрийээһин, ол онно буолан алта улууһу кэрийиэхтээхпит. Дьэ бастакытынан бу өйүүн өйүүҥҥүттэн саҕалаан Верхнеколымскайга көтөөрү сылдьабыт. Аһа Зырянка, Зырянка диэн бөһүөлэккэ. Онтон кулун тутар онус чыһылатыгар Орто Халымаҕа көтүөхтээхпит. Ол кэнниттэн Апрель ыйга өссө атын аллар туохтар Аллайыаха, Муома уонна Үрүҥ э ким диэн этэй? Абыйга. Аха, ти үс улууһу кэрийиэхтээхпит. Аха, то сыалбыт-сорукпут диэн то бу тиийдэхпитинэн биһиги икки күннээх уруок ыытабыт. Саҥа оонньуур оҕолорго диэн. Ол онно булаанан хас биирдии улууска сүүстүү оҕону үөрэтиэхтээхпит. Ону таһынан маастар-кылаастар буолуохтара нэһилиэктэринэн нэһилиэккэ научно-исследовательская экспедиция диэн баар буолуоҕа хомус тематыгар уонна төгүрүк остуол эмиэ хомус тематыгар. Это бу тэрээһиҥҥэ холобура биһиги сүрүн сыалбыт диэн бу хомуһунан анаан дьарыктана сылдьар оҕолор эрэ кинилэр бу туохтарын таһымнарын үрдэтии диэн сыал турбат. Биһи манна төһө кыалларынан баҕалаах оҕону бу хомуска кытыннараммыт Хатаабат тоҕо бастакытын да тутар оҕо буоллун хомуһу хайаан даҕаны бу бырайыакка кэлэн кыттарыгар биһи баҕарабыт. Уонна оттон бу тэрээһиммит биир сүрүн уратытынан анал байыаннай дьайыыга дьайыыга кыттыыны ылбыт, кыттыыны ыла сылдьар дьон оҕолоругар хас биирдии улууска биһиги сүрбэлии хомуһу Сахабыт сирин уустарыттан атылаһан ламмыт буор босхо бэлэх уунабыт. Онуттан бу тэрээһин бэйэтэ эмиэ биирдэрэ күлүм гынан хаалар тэрээһин буолбакка кини бэйэтэ эмиэ сиэтиллэн ситимнэнэн бу ыччаттар эмиэ хомуска сыстан кэнэҕэһин даҕаны саха хомуһа умнуллубатын хааччыйыы диэн биһиэхэ сыл ирдэбил быһыытынан турар. Онуттан бу урукку сылларга биһиги өскөтүн хомус түмэлэ уонна киинэ 35 сыл үлэлээн кэлбит эбит буоллаҕына уһук сытар улуустарга, хотугу улуустарга гин тиийтэлээммит биһиник үөрэх тэрийбиппит диэн суоҕа. Ол иһин биһиэхэ бу Ил Дархан грана улахан кыаҕы биэрэр. Уонна оттон республикаҕа биһиги сүрүн сыалларбыт тураллар культураҕа. Олоҥхо, ыһыах, тойук, хомус, чороон, хайаан даҕаны аан дойду таһымыгар тахалларын ситиһии диэн сыал-сорук турар. Онуттан бу хайатын эрэ биһиги бу бырайыагынан эмиэ ситиһэбит диэн толкуйдуубут уонна биһиги бу локальнай традициялар диэн этэбит. Бу олохтоох бэйэбит үгэс тардыыларбыт. Ол үгэс тардыыларбыт тыыннаах буолалларыгар уонна онно болҕомтону эрэйэр уонна болҕомтону өссө биирдэ хайыһыннаран Чиҥ бу культурабыт республика бары олохтоохторун түөлбэ культуралара эмиэ тыыннаах уонна туруктаах буоларын хааччыйабыт ити чааһынан. Ол иһин биһи бу тэрээһиммит Быйыл холобура алта улууһу хабар айып буоллахпытынаттан хитимнээхтик үлэлээн кэллибит. Бу хүрбэ үс сылтан бэйэ-бэйэтин ситэрсэн, ситимнэнэн уонна ыытыллар үлэбит оттон уопута бу педагогтарбыт хомус түмэлин үлэһиттэрэ эгин бары кыттыһаннар балай эмэ уопутурдулар. Бу үлэни эмиэ тэрээһиннээхтик ыыталлар. Оттон хомус түмэлэ биир устун бу манна аҥардастыы итэрэ сыалы буолбакка, бу хомус үөрэ хайдах барыахтааҕа диэн болҕомтону болҕомтоҕо эмиэ хайыһыннарар. Тоҕо диэтэххэ, өскөтүн туох эрэ тэрээһин баар буоллаҕына, онно анал үөрэх баар буолар. Ол оҕону үөрэтии буоллаҕына, туох эрэ методическай үөрэх программатыгар олоҕуруохтааххын. Онуттан биһиги бу проекпыт аҥардастыы культура эрэ тэрилтэтин уонна культура эрэ үлэһиттэрин туга буолбатах диэн, хамсааһына буолбатах. Манна образование эмиэ кыттар. Ол иһин үрдээх улахан бу мин толкуйдуурбунан коллаборация дииллэр да билигин оннук холобура кыттыһан тэрийии уонна сомоҕолоһон тэрийии ол туга эффегин биһиги көрөбүт. Олус кэскиллээх бырайыак. Онтон дьэ Алена Гавриловна биһиэхэ кырата хомуска оонньоон иһитиннэриэн дуо? Эп, оонньоон иһитиннэрэбин. Үчүгэй махтал, Алена. Спытыһы мэлэхтиэҕэ. Онутан уһуйааччы быһыытынан бу биһини тын көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр бу хомуска оонньуохтарын баҕара булахтарынан бастакы сатабылларын холобура ити арыйалларыгар дии манна сүбэ ама туохтан саҕалыахтаахтарый? Ото киһи киһиэхэ бастаан баҕата наада. Киһи баҕалаах буоллаҕынан туох бастаан тутан тутан көрөн тиискэр сөптүк тутан хайдах оонньуохтааҕын диэн техникатын билиэхтэрин наада. Онтон хомус мелодиятын хайдах уларытар диир буоллахха оттон манна приемнары үөрэнэргэ анал маннык хомус уһуйааччылара уһуйааччыларын буланнар үөрэниэхтэрин сөп эбэтэр булаана бэйэлэрэ санааларыгар маны истэригэр тугу ханаабыттарынан эмиэ онньуохтарын сөп. Улаата биһиги хомуска уопсайынан киһи хомуска бэйэтэ музыкальный инструмент буолар. Кини биһиэхэ буолбакка, тоҕо этэргин туох баар биһи органнарбытын хамсата, ньобабытын, трахеябытын, тыыммытын салгыны онньотоммут биһиги хомус тыаһын киэргэтэн онньуубут. Онтон бу кыра оҕо хас сааһыттан, холобура кини тиистэрэ били кытаатары нигин хас сааһыттан кэтэһэбитий? А, ото итиннэ буоллаҕынан оҕо чэ бу молочнай тииһэ түһэн аҕыс сааһыгар то араас оҕо били бэйэтиттэн эмиэ тутулуктаах холобура оҕо хороҕор аҕыс саастаах тоҕо иҥинээҕи тиистэрэ хаҥа үүнэһэ тыыһыдьар буолаллар сорох оҕолор тиистэрэ аҕыс саастарыгар үүммүт буолар иннинээҕи тиистэрэ онон аҕыс саастарыттан аҕыс саастарыттан үөрэтэр ордук. Онотун бу хомуһу дьэ атыылаһыыга таларга олус элбэх хомус баар дии. Ону дьэ тугун көрүөхтээхпитий, хайдах биһи сөптөөх бэйэбитигэр сөп түбэһэр хомуһу талыахтаахпытый? Ото хомуһу то бэйэлэрэ талан онньоон көрөн талаллар буолаа дьэ ханнык баар хомус, ханнык баар ус хомуһа барыта биир буолар. Ону бэйэлэрэ талан көрөн. Онотон бу дьэ улуустарбыт кэтэһэ олорор буолуохтаахтар дьэ өйүүн көтөҕүт Өйүүн көтөбүт. Төһө элбэх буолан бараҕатый? А? Төһө элбэх буолан бараҕытый? Икки буолан барабыт. Мин били быйыл биһиги биирдии уһуйааччылар диэн бу иккилии уһуйааччы буолан сылдьыбыт буоллахпытынан быйыл биирдии уһуйааччы быйыл бу бастакыбытын үөһээ Халымаҕа көтөн бу 100 оҕону үөрэтиэхтээхпит. Онтон ол курдук кэлэр бу апрель ыйга Туяра Жиркова эмиэ хомус түмэлин үлэһитэ кини барыахтаах. Итини курдук атастаах сылдьаммыт биһиги улуустарынан бу Арктика улуустарын кэрийиэхтээх. Оҕолор дьэ төһө сэргииллэрий? Оҕолор наһаа дьикти диэн булан бити хас даҕаны оҕоттон холобура элбэх оҕону үөрэтэр буоллахпытчы биир уруокка буланан түөрт оҕо киирэн үөрэнэр. Ол онтон буланан чэ ким эрэ улаханнык интириэһиргээбэт, ким эрэ олус үчүгэйдик интириэһиргиир, ону хайалара эрэ биир мин музыкальнай школаҕа киирэр эбиппин, мин хомуһу сөбүлээтим диэбит оҕолор элбэхтэр. Ол оннук курдук бу биһиги бу уруокпут кэнниттэн оҕолор итинник музыкальнай школаларга хомус куруһуогар иин суруттаран бараллар. Үчүгэй көрүүлэрэ уларыйар. Холобура атын да улуустарга холобура хомус диэн тугун да билбэт дьоннор эмиэ бааллар, бастыгытын туталлар. Ону булана били бастакы арыйыыны биһиги биэрэбит оҕолорго. Били хаһан да хомуста били хаһан да хомустаабат оҕолор хомуһу туппатах оҕолорго холобура биһиги хомус улассаммыт уруок бириэмэтигэр үөрэтэбит. Онтон кинилэр сөбүлээбит оҕолор дьэ бэйэлэрэ хомус заказтааннар, атыылаһаннар, дьоннор атыылаһаннар дьинник итинник буолар. Өссө биирдэ ыҥырыы курдук. Күндү доҕоттор, биһигини бу өйүүн оттон бу творческай бөлөх Үөһэ Халымаҕа көтүөҕэ. Онон биһигини күүтэ олорор Үөһэ Халыма олохтоохторо уоннаттан бу оҕолорбут бэлэмнэниҥ уоннаттан сотору кэминэн көрсүөхпүт. Атын да улуустарга эмиэ бу курдук тэрээһиннэр барыахтара. Дьэ, күндү оҕолор, бу үөрэххит быыһыгар биһиэхэ эйгэ бииригэ кэлэн кыттыбыккытыгар, уһуйааччыларбытыгар биһиэхэ махтанабыт. Үлэ быыһыгар бириэмэ булаҥҥыт кэлэҥҥит биһи биэриибитигэр Опуккутун, бу бэйэҕит наһаа үчүгэй кэскиллээх бырайыактаргытын билиһиннэрбиккитигэр эһиэхэ үөрэххэ, үлэҕэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ эпиирбититтэн олус элбэҕи бэйэҕитигэр туһалааҕы, интэриэһинэйи арыйбыт буолуохтааххыт. Биэриибит киэһэ 11 чааска хатыланыаҕа уонна социальнай ситимҥэ тахсыаҕа. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.